pab cub pas no na kev kawm hauv tsev kawm nws kuj tsis maim pom npab tias yuav ua rau koj xam maj pab xu pos xam lej tau vim hais tias qee tsav qee yam hauv tsev kawm no nws yog phiaj phwb tham, tiam sis qhov uas yuav rau koj coj mus tos nyoj, qhov yuav rau koj coj mus plig kom nws kawj pes lais daib li tias nws xam maj liab xij tau, nws tshuav qee tsav qee yam uas ntau tshaj ntawd los yog tias qee tsav qee yam uas koj tau kawm nov xab caj xab las thib ntawd. Vim peb yeej paub thiab pom tias peb kawm ntawv lawm ne nws qhia txog dab tsi thiab nws muab tau dab tsi rau peb. Yog ntawd peb pom tias yam ntawd nws puas tau ok nyob rau pab cub pas no kuv xub txwm tias nws tsis ok na. Vim hais tias qee tsav qee yam nws yog yam uas phwb tham xwb, nws tsis tau yog qhov yuav coj mus loo mws. Zoo ib yam nkaus li dab tsi peb kawm khej peb kawm ua luam dej tiam sis mas peb tsis nqis hauv pas dej, peb lam kawm tsis xab dis ua luam dej xwb, peb cia lam muab tes ua pem yuav luam dej xwb tiam sis mas tiag tiag yog thaum peb nqis kiag hauv pas dej nws txawv tshaj ntawd na. Ces peb yuav tsum phaj nyas paub tias peb kawm li cas kom nws tau piv xam li koj xav ib tug nas luam dej kom keej tshaj plaws na, koj tsis tau pes xyaum hauv dej. Nws tsis yog koj nyob saum nruab nqhuab na koj niaj hnub xyaum, koj yuav xyaum npaum cas los xyaum lub tias koj siv kom nws, koj siv nws tsis yog xab las thib, nws tsis yog lav xuj, nws tsis yog chaw na. Thaum koj nqis tus ceev nws tsis yog li ntawd ces nco ntsoov na. Hnub no peb kawm hauv tsev kawm txaus lawm los peb txhob xav hais tias peb kawm tau siab kawm tau ok lawm. Peb yuav tsum mus loo tus ceev nws tsis tau tuaj cuaj na. Peb tsum tau mus kawm, yog tias mus nrog cov neeg uas lawv muaj pab xab kas, nrog tus neeg uas lawv keev xyaum keev ua, es peb mus xyaum li tus ntawd ua mas thiaj yuav tuaj cuaj. Qee tsav qee yam pab pab kaj nws tsis cam pes yuav muaj na. Kuv cov phooj ywg lawv tias yuav tsum muaj pab pab kaj coj los hav phoo mas thiaj xav mus kawm, vim cov qhov tau kawm no lawv xav kom muaj pab pab kaj tiam sis tias tiag tiag pab pab kaj nws nyob rau hauv koj lub hlwb, thaum koj mus kawm koj cov pab pab kaj nws cov koj kev los nws tsis tias kom coj los sau ib daim rau koj na. Pab cub pas no qee tsav qee yam tsis cam pes kom lwm tus pom, khej koj tus kheej koj paub thiab koj pom koj siv tau xwb nws zoo tshaj. Yog ntawd txhob neb lub pab pab kaj na. Muaj ib co uas lawv neb lub pab pab kaj, lawv muaj pab pab kaj ntau, nav kawg tias tsis, nav tsis tag tiam sis nej ntsia lawv ua lawv puas ua tau dab tsi thiab ne qhov no ne. Yog ntawd kuv tab tom xwb kom nej paub hais tias qee tsav qee yam peb kawm lub tsis cam pes muaj pab pab kaj los kav liam tiam sis kom peb coj mus mus xaib coj mus siv kom tau. Koj tsis cam pes yuav siv sij hawm peb plaub xyoos, koj kawm li peb plaub hnub pom peb plaub xuab moos xwb kom koj xam maj tau txoj hauv kev uas yuav coj mus dam nws thub laj kiv, koj xam maj tau lub lag luam ntawd coj mus siv los yog tau lub idea coj pes paj nyuv kom nws kawj phom qhov zoo tshaj plaws. Ok, yog ntawd nco ntsoov koj pom tias koj kawm nws tsis tau ok, koj muaj feem koj muaj xim ces mus lwaj mus kawm qhov tshiab ntxiv na, ua tsaug ntau.